Sharatchandra Ningthoujam Miyeng Tabiriba Kudimakim Famda Ikai Komnabo Chaduna Wari Machagee Matang Khudol Tamjage Aigi Wari Machagee Maming Khudol Haina Kaujay Aigi Wari Machagee Maming Khudol Numidangi Pung Nipan Muktaram Lamli Maibamgi Chawba Mashalak Tuna Yumthang Nariba Khuraibungo Chandrogi Imung the Thong Tillari Kahena Matam Thieng Banatragasu Poinu Thana Pankalakpa Matam Nina Numit Mayumsu Ngana Changkiba Ingbaga Yamna Hek Thienglaboy Ningnare Mangi Nakoi Butong Amta Hangun He Khuraibungo Chandrogi Imungda Su Langtak Nana Kanaramimni Maibangi Mungse Ngasidi Yam Langi Se Kadi Tawiyaw Rabjano Khuraibungo Chandrogi Ahan Machanupa Ahan Mangi na Chenthok tu na Thong Hangi Kamcha Tumjadri Kadi Takpigadaba Mangi na Khangning na Hangbani Taingo Pothagraba Tumam Kiroi Hogikta Chaba Toki Budang Mangairi Ai Kauthok Charake Thariba Moraduda Sor Sang na Hondok Laga Phamthabada Mangairi Chawbudo Moina Ngangnari Bado Taramane Wangdring Wangbat Chinglem Laba Mapok na Pungam Ngawraba Alibungo Chandro Lisayama Paiduna Tolagle Achoba Kari Taurage and Akoiba I did Tumlage Taurubane Kangpre Head Kangi Maibam Chawba Ahalibunga the Hajari Tango Ikoi Dang Hakta Ling Biuba Chawbugi Topam Kangdaba Mataudu the Wa Makata Rudre Mapung the Kali Shoidana Karigumba Ruba Wafam Mamadi Leire Khuraibungo Chandro Gi Mungi Mui Kudimak Langtak Nana Yeng Duna Lehewi Maibam Chawba Mipung Kuding Magna Ikai Kumnaba Minungsi Yamna Chawba Maran Matum Wataba Machagee Kanglupki Chanalonchat Lining Laishon Fije Chakcha Yamna Luna Kanjaba Mioini Machanupa Ani Tangna Pangjabi Machaningon Amma Ahung Kaktani Machanupa Ani Mak Lenga Kia Chawba Thaudang Puriba Masak Naiba Pamnai Bangaktani Amma Tayawjabi Machaningol Thasna Iton Tonbini MA Loire On Tok na Ketok na Hogjarakpi Thasna Mama Mapa Mabung Aniga Karigum Hiramam Tade Manade Thasnagi Masakti Kari Haruni Moirangi Toibi Haidubo Thasnagum Pajarangadra Masi Thasnabu Urba Mi Pung Kuding na Hainabani Adubo Mama Mapa Mabung Anina Pamjakraba Ningjakraba Nat Kioiba, Nupising na Sena Inariba, Pijet Amata Selu, Ilu Haibasidi, Yaki Dravani. Masidani, my bum chawgi award a palatrabi, Mung to the Heg Achobalanza or Matok Ilase. Pigling a matamdigi hona, Nupimasa Tasna, Kongrau Shelly, Panek Shelu Yade, Panek Uweade, Nupa Masagum, School Satpadusu, Kongrau Shelaga Machatli. School college da Satpa Matamda, school college gi Kangbuga, Mapai Bungo, Mamai Bema, Amasung, Mabunga Niga Ningai Sangda Nakiba, Masing Naiki Dabani. My Bungi Muna Hek Kana Chainaraba, Atai Kanana so Nate Ningol Tasnaga Kanaba Hector Oidana Lerami. Katpu Kanaraba, Makoi Mungi Makoi Marikak Labada, Yumtang Naba Kurai Mo Chandro na Sangtai Drabadi, Sa Ising Zadabini. Ngasi numidang da kawala lisu soidana ningon thasnaga khanabo oirangani asumna khuraibungo chandrona mang tharaduna mebam chawna tunginduna changlakpada dumure mamai bema thaibema makok maru ifa pha duna lerambado ibungo chandro ahal ibungo chandro hek ubada mafi maron senjin sajinduna makok khumnaduna haijare ite ibungo phida somda lengsen biu machanupa ani dusu hagolaktuna ahal ibungo da khoramaga Chawbugi Machanupa Han Manihanna Matamoi Shak Sokna Paudam Lay Pabung Han Haidi Haidabani Adubo Isan Nasigi Haktaktane Aikoi Share Lebak Mang da Pimang Mimang Pamu Haiba Tamkramane Angang Manihangi Wafam do Tabada Mapung the Mon Kalabasu Ahalimungo Chandrona Tapna Zawurom do Onsilaga Haidi Kari None Choba Nakoigi Taunariba Sibo, Masa Kaina Tamune, I will wakal tahalo. Nupi Masa Tasna Dikrai Legre, Magi Kada Libra, Kotoro Duna,
nakhoi masen khana base toimal le angang cha ahal libungo gi wa du tabada sawdo makok paire duna phamtharaga haire taingo nasanu bisigi maram sidane aikhoina taingo da yet pase hindi hemalabani adubo nanau gi diwa tana phamse leijadabani na taingo de hekta matai nasanu pido ngasai ayukta gi thokibani halang mandabaduda phone su phanayamna tawre paikhatte thibe yaba thirure thana taklasira haina khanarurabani matam sina phattabani na adubo asai pung nipan adaida nasanu pigi phone lai aikhoina aduk yamna tawbududi phone do paikhatraga marak thatuna ali bungana ngaikho chauba nakhoigi ta hairi basibu makhoi naha ge hongnaba chen chongba ka haibado tawraba jalane aduni taingo mahakna hairakli se adubo aikhoini yamna nungai jadrisidi mahakna mama mapa mabungmani aikhoina pamjakhidraba yajakhidraba mioi kanglup adudani mana chen khiribase ngaikone chauba kana danone kadai danone haiba taingo ukhuldani hai tangkhul machani hai aikhoina khanjariba pamjariba siga onthongna ona tainakhre aikhoidi mahakse punsigi oina mari phawa tanarasi haiduna warem narajarabani nupi macha se khare hemankhre maibam chawbagi imungi miyoi khudimak pu themjallaga ahal libungona makha tari hai chauba ibema chasa nakhoi amuktang taptharaga munna wakhan tawraga nakhoina loyu fire bado hando adugum warep hektamak lawba hongna de iramdam sida leminari ba kanglum niko makhoi su lamdam asigi miyoi ni hayeng phawodang haidok khotok pa lak pa sumeng khisi ahal libungo gi wafam do taraga tamna khumlai maibang gi chawna taingo haidok padi lakani haire adubo miyam wangda makhoina ga khoi gi yumda nupi haidok pa lak pa ka haise unthokna pamja khidreda yajaning khidreda achauba adumna haide lamdam sida maihauron-dagi leminaraklaba tana thanaba yaroidaba igi mariniko lainingi khenaba kaya leirabasu ichin ninau nine se yamwa haige taw hayeng che ai nganna lakke isa sa nakhoisu hayeng di ko thabu inghang chathuluranu yaningdaba fana leirasu mai aikhoigi yumda makhoina lakpadane aikhoina harau ok paibase aikhoigi ithongni ko aduna ai chalage nakhoi potha horo asumna maibamgi imungdo thembamlaga ahali monjo maibam chawbana mayum phawba thinkre mathangi numita maibam chawbagi yumda ahali mo chandro su lengaktuna cha thaktuna ngaibado ayuk ki pung 10 tarkadore haibedi ngamda chawwa amasung machan pa ani gi matawdo yengba ware ahali bungana hainering ye tanja duda thonga lomda ahal ahung khak changakpado khaurang na ngainariba ahali bungo chandro maibam chawba machanupa ani thongjinda haiphet cheptha yingjariba ningol mama thaibema makhoi puna mangak puna kham thengkhre machu ta na ngauna phajaraba phaijom seladuna changlak liba ansing adugi maraktagi ahal amana makhut lonaraduna nana ekhoibu wafam amata hangjageba ahali bungo chandrasu tingak maingang nana khumlei kari tapi gadamno hekta haibio lagliba ahal singdo haiphat nungai wakhal mawong amada yum sibu maibam chawbagi oibirabara mani yum simangni amuksu makut kalonaraduna handuna nanai khoibu bhab khangta hetare ahalibungo chandro chawbuda haiphet yenglaga makha tare lengkhapiro aikhoi mayam bungai jarami mane lagliba ahlo humdo masado khangyang hek yang bagum makhoi masen yengnarga dari banduda maraiba katlaga mathang hek kakhalaktuna phamen ga mayong nariba thariba phaktuda haiphet yenglaga ahalamana nanai khoibu somda ahalibungo chandro na marak amuk thalladuna yani lengsan biyo lagliba ahal humduna thariba phaktuda maraiba humlak katlaga phamnakhre madu punamak mit kuptani yengliba ahalibungo chandro maibangi chawba machanupa ani mama thaibema mangumna thokre asumna tawringe tanjaduda ahal ahumdudagi mayai thangliba masak phajaba ahalduna nanai ai amukta khoiramjage haiduna thasnagi mapaibungo chawbuda khoirammi mathang
ahal ani dusu ahal ibungo chandro amasung maibam chawbada khoirammi chawbusu tingak maingak nana adum okre khoirum like paina kare maraga duda ahal ibungo chandro na wari makha samdari lengbi ragliba mayam bu kari lamdagi oirbano nanai khoi ukhul dagini pakhum de hekta bada amuke hena ngakre khanarim libasiga tawrak libasiga kaya da taiwan naraba masibu mangla taibangla lagliba ahal sing adudagi maraktagi amana wari makha tare nanai aigi ming nane awungsi tangkhul kauje nupa macha dugi apokpagi ming china ramthing tangkhul marub asigina laisi ho tangkhul nupa macha dugi mamingna romeo tangkhul kauje nanai ekhoina ngasi secha chajaragli ba fijol singche isanupi thasnana aikhoi na asumna setlaga chatlu haiduna tapirakpani masak naga phajabane thogolona marolama mapalai khidre aikhoi mahakse prabhu jisuna pibirakpa christmas ki kudolni haina khanjarabani aikhoi gi khundo ichanupi thasnabu yengbalangna bada pamdaga thabak suwa amat ta chana hodre maibam chawba mapuk on khre machanupa aniga loina bi thaibe maga makhoi tumin yengnai mathamoi singda pau phaunai ahli bungo chandrosu punamaktu uri tari bani makha tare nupa macha duri kari thabai ngang tauri amasung mapai bungo na kari honariba nanai nupa macha du hoji medicine gi doctor ni mapa sidi hoji ti pothare hana lenga ki loisang amagi director oiram bani pungpen hepelaba ahli bungo na imung lomdon chinuna hai angang sa noibu chanunga tharang loirabara ngasai makai ngayam ngangnariba hainariba wafam khuding pungning changna tarambi mamaibi mathaibi mena hek khang bagumna yani taibungo thaurang loijare puthok charak lage asumna thaibi mana chaga puthoktuna chana bagadu puthoruktuna kaisui khana dabagum chamin thanginare chana thak cha do thakna nupa mayonggi halibungo awungsi tangkhulna makha tare nana ekhoi hojik kari tawjoge yabirabadi nana ekhoi khanjabadi luhongbiyo luhonggase maitegi natki oiba mongda dum hongbiyo ekhoi su sum tawro u takpibado amatta watana tawjarake wafam dom munna taraga ahalibungo chandro na chawbodo onchinduna haidei achoba haibo wafam asidi aidi thoina kaidabra haina khalli iramdam se tanna thanaba yaroroidabani ko kumna khallu lamdam sida lai haktak tagi leminarglaba ngaktani nakoi napa na chakhanaro lai lakpiriba ahalsing se lamsi lapiko maibam chawba ngarangdagi omduna lerakpa maisakto haujikti machanupi aduna kanglup tinadrabasu mama mapa mabungsingna pamjaba nat ki fijolga selanduna thajadaba mawong amada asuk machu tana nupi haidokpa lakpasidi pungpen khre pungon on khre thongjin marumda mayamgi wari taribi loinabi amasung machanupa anida haifet yenglubada yaningbagi maithongdo urure petharaba thamoiduna amuk yetningba pokhidre macing kanglai chawba lam lapna oirasu ichanupi dudi ngasidi yumda yohonbirao aikhoi nupi machin hangbaga amata laksararoi aikhoi punna tanaraga yamna thunamak luhongbagi matam leplasi maibam chawbagi mathamoigi wafamdu tabada nupagi mapa ibungo ramthing tangkhulna phamambadagi hogaladuna ahal ibungo chandro amasung maibam chawbada amukasu khoramlaga harawuna mapi ira cheladuna hairei punsida ngasigi nungaiba asigumba amukta yaukhidrei ngasimak thenglabasu ichanapi thinjarake wafam amatanga yabiyu maitegi natki luhongbase het loibaga aikhoi tangkhulgi oiba natki luhongbasu pangthok choige yabiyu mapa ibungo ramthing takhulgi wafam do tabada pelaba ahal ibungo chandrona mapi ororo taraduna sahi marifu helaglaba aigi punsida asumna iramdamgi tanna thanaba yararoidaba machin manaw anigi nungsiraba kumhei ama uba phangjariba amasung phangjagadoriba asidagi hena nungaiba kadaidagi laurugani kadaidagi phangani maibam chawbugi mayumdo sungtha he thajadana uriba saktumdo iramdamgi mipung khudingna tamjaningai ni mapi tarba ramthing amasung maibam chawba anina lengo naraduna harawna lagliba christmas ki nungsinabagi khudol ni hairabasu thaudok adumakti leibang yamna saugatpham tasingna thoi loijare aigi wari matang